Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara-syedara ulôn tuan banmandum, bak malam nyang berbahagia nyoe, lôn tuan jak rawon-rawon dalam rangka, yaitu Aceh Kuliner Festival di Taman Sultanah Safiatuddin, Kota Banda Aceh. Dalam rawon-rawon nyoe, lôn tuan ka trok bak saboh stan, yaitu Rumpun Budaya Melayu dari Provinsi Sumatera Utara, yaitu Medan. Ini dengan pakaian luar biasa, pakaian khas Melayu, Pak, ya? Melayu. Melayu Deli. Jadi saya malam ini kebetulan tidak ada penampilan, maka tidak pakai pakaian Aceh. Tapi nggak apa-apa, kita sudah banyak berbicara tentang bagaimana rumpun budaya Melayu yang mempertahankan, termasuk ciri khas kuliner yang asli ini, apa namanya, Pak? Batang buruk. Batang buruk. Batang buruk. Ya, ini yang laris, ya. Dan bagaimana kita menghidupkan kembali, yaitu ciri khas makanan yang khas, ya, yang khas Melayu. Alhamdulillah, Allahu Rabbi yang Maha Suci, Maha Kuasa. Nibak malam nyoe, wahé akhi, jak rawon-rawon hai abi bak saboh acara Aceh Kuliner Festival, hayeue han sakri. Malam nyoe hai abi lôn seunang lagoina, meurumpok ngon ureuëng Meulayu, hayeue han sakri, geupakék pici luar biasa. Adat Meulayu saboh tradisi, peureulée hai adék ti tanyoe tabina. Kuliner Aceh bèrèh han sakri, kuliner Meulayu hai akhi pih luar biasa. Mandum geutanyoe sama-sama mencintai seluruh negeri, budaya bangsa, dan juga kuliner yang tradisi-tradisi kita pertahankan kembali, penting semua. Apalagi kepada regenerasi tidak mengerti lagi apa ini kulinernya. Dengan ada semacam festival kayak begini, semua generasi sudah tahu semua. Amin, ya Allah. Kan gitu, ah? Ya. Ya, mungkin ini sebuah laporan dari ulôn tuan info dari Seung Son Melaka dan Cik Media House. Mudah-mudahan seuleubèh jih neukalon bak YouTube ulôn tuan dan neuikuti Instagram, neuikuti Facebook, neuikuti Twitter dan TikTok Media House Seung Son Melaka. Inoe mantong dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.